Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева да гӧсть Ксения Таскаева. Бур лун, Ксюша. Видза олан ставлы. Ксюша, тэ ӧні декретын пукалысь мам, да, кыдз тэ висьталан, тайӧ диагноз. Ичӧт кага мам и тэ водзмӧстчысь морт. Тэ пырӧдчан «Коми войтырӧ», тэ том коми войтырлӧн «Ми» котырын веськӧдлысьӧс вежысь, сэтшӧм, да, водзмӧстчысь морт, активнӧй, гражданскӧй позиция, рочӧн кӧ шуны, морт. И тэ он пукав сідз просто декретын, кагаяскӧд мыйкӧ сэні вӧч, да. Тэ кыдзи морт, коді олӧ карын, гижан карлӧн мытшӧдъяс йылысь, петкӧдлан тайӧс, мый колӧ вежны, кыдзи бурмӧдны эськӧ миянсьыным олӧмсӧ, миянсьыным карсӧ, республикасӧ. И ӧні ноябрь 18-ӧд лунӧ, колян вежон вылын, вӧлі Сыктывкарса коми войтырлӧн конференция, карса конференция, кӧні буретш сёрнитісны сы йылысь, кутшӧм миян эмӧсь мытшӧдъяс карын. Да, эз абу сӧмын сы йылысь, мый коми кыв велӧдӧмын да мый коми культураын, а олӧмын, карлӧн олӧмын. Сы вӧсна мый ми ӧд ставным карса олысьяс, олам тайӧ средаас, да, буракӧ, рочӧн кӧ висьтавны. И тэ сёрнитін сы йылысь, мый миян карын унатор абу вӧчӧма сідзи, медым йӧзыслы бура овсис. Да. Тэ вӧчин сылы доклад, сэні вӧліны, да, сэні вӧліны чина йӧз карса администрацияысь, ме чайта, налы оз ёна кажитчы татшӧм торъясӧ кывзыны, но тайӧ олӧм, мый вӧчан, тайӧ сідз. Да. Сыктывкар миян радейтана кар, менам чужан. Юркар тайӧ, да, коми. Юркар, Коми мулӧн юркар, миян чужӧм, миян ставлӧн чужӧм. И ми, конечно, зэв ёна кӧсъям, медым миян кар лоас комфортнӧй, мича, сӧстӧм, да, медым став йӧзлы, став арлыда челядьлы, али пӧрысьлы, али томъяслы, медым ставыс овны комфортнӧя, да. И, конечно, лунысь лунӧ, воысь воӧ мыйкӧ колӧ вӧчны, вежны, дзоньтавны, да. Медым олан среда, да, миян олӧм, медым век, как сказать, бурджыка лоас, бурджыка лоас. Но миян эм слайдъяс, тэ вӧчин эн проста, да, тэ висьтав та йылысь, тэ вӧчин, кыдз шуасны, документальное доказательство, да, фотояс вӧчин, ме тӧда, мый тэ ветлӧдлін карті водзвыв, дасьтысин тайӧ конференция кежлас, вӧчин фотояссӧ, корсин сійӧ инъяссӧ, мый йылысь позьӧ сёрнитнысӧ, да, телевизор видзӧдысь ӧні тайӧс тшӧтш аддзӧ. Мый йылысь медъёна кӧсйин висьтавны? Медводдза туйяс йылысь. Туйяс йылысь. Сы вӧсна мый кор ме сёрнита туйяс йылысь, ме сёрнита, ме висьтала менам быд лунса олӧм йылысь. И медся важнӧй, медся шӧрин тема меным талун туй. Меным кык пи, ме быттьӧкӧ, ме мам кодь талун сёрнита, выступайта. И меным кык ичӧт пи. И кор челядь первый год жизни, да, как кыдз шуны, да, ми век волам поликлиникаӧ. Быд тӧлыснас, тӧлысьнас, быд тӧлысьнас ми волам коймӧд номера челядьлы поликлиникаӧ. Тайӧ Сылӧн иныс абу зэв, наверное, бур. Сы боксянь кӧ видзӧдны, мый сэтчӧ коляскаӧн мунны. Ну, мый вӧчны. Тадзи эм. И ми век мунам подӧн, меным абу машина, пока абу машина. Сы вӧсна, та вӧсна ме шуа, сёрнита, висьтала, кыдзи морт, коді гуляйтӧ век коляскаӧн, кык челядьӧн да подӧн, да, или автобусӧн, но поликлиникаӧ подӧн. И тані эм кык улича, Энгельса улича Орбитаысь, да, ме Орбитаӧ, важ Орбитаын ола, сы вӧсна мый, и та вӧсна ме сёрнита кыдзи Орбита олысь. И ме зэв ёна майшася, кор ме аддза кутшӧмкӧ лёкторъяс, мыйкӧ киссьӧма, ме век фотографируйта, гожӧмнас ли, тӧвнас ли, некутшӧм разница абу, ме ме старайтча быд фотояс вӧчны и ыстыны администрацияӧ, медым став чегъялӧма инъяс выльмӧдны, бурмӧдны ӧдйӧджыка. Вот, и ме зэв ёна майшася, кор ми мунам поликлиникаӧ, улича, шуам, Депутатскӧй. Да, эм. Тайӧ быттьӧкӧ сиктса улича, быттьӧкӧ неыджыд деревня, пуысь вӧчӧма керкаяс и грунтовӧй дорога, грунтовӧй дорога. Тані зэв ыджыд, зэв кузь ва гопъяс, быттьӧкӧ саредзьяс пӧдӧстӧ. Ой, гожӧмнас ли, тӧвнас ли, тулыснас ли, особенно тулыснас, арнас. Ну, тӧвнас, наверно, бурджык, тӧвнас неуна тупкысьӧма сійӧ лымйӧн. Да, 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 но всё равно. Кор туй бергӧдӧ поликлиника, вот, тайӧ уличаысь Депутатскӧй, тані арматура туй шӧрын чурвидзӧ. Чурвидзӧ муысь прямо. И зэв сьӧкыда, и машинаӧн ли, подӧн ли мунны. Зэв сьӧкыда. Вот. Татшӧм жӧ ситуация Энгельс уличаысь. Сы вӧсна мый тані эм из пос, важ, ставыс чукля, ставыс чегӧма. А шульга вылад быттьӧкӧ ва лэччан канава. Или, да, быттьӧкӧ ва лэччан канава, а тані пу. Быдмӧ. Кыдзи коляскаӧн, а ведь мӧд судтаын, поликлиникаын реабилитация центр, челядьлы реабилитация. Став районысь, став республикаысь тайӧ местаӧ, да, локтӧны ачӧм али машинаӧн, вайӧны челядьӧс реабилитация вылӧ. Тайӧ туйӧн. Тайӧ туясӧн. Ой, зэв сьӧкыда, зэв сьӧкыда. Но туяс тайӧ миян, да, тайӧ ме веся. И ме кылі отзывъяс, как 20 лет, короче, это проблема. 20 во. 20 во нин. И ситуация эз вежсьы. Оз вежсьы. Оз вежсьы, вообще. Шога. Меным шога. Меным зэв шога. Ну, дерт, таысь, да, абу гажа. Социальная структура, объект, зэв тӧдчана, зэв важнӧй. А сьӧкыда мунны. Да, интересно, унджыкӧныс чайтӧны, мый коми войтыр, тайӧ, ну, кыпӧдӧ сэтшӧм мытшӧдъяс, кыдзи культура видзӧм, коми кыв видзӧм и сідз водзӧ. Но тані буретш сійӧ мытшӧдъясыс, кодъясӧс колӧ, буракӧ, разьны, ну, татшӧм конференцияяс вылын сёрниттӧг, сы вӧсна мый, ну, тайӧ, кажется, колӧ лоны, медым вӧлі нормаӧн, медым вӧлі бур туйяс, да. Но, Ксюша, вот, эмӧсь, да, йӧз, кодъяс, ми ставным тайӧ туйясӧдыс ветлӧдлам быд лун, да, кодкӧ подӧн, кодкӧ машинаӧн, ми ставным тӧдам та йылысь, но эмӧсь йӧз унджыкыс, кодъяс та йылысь мунігмозыс пинясьыштасны, ставсӧ пиняласны, да, гортӧ мунам кухня вылын, кыдз сійӧ шуасны, кухонные аналитики, кухонные критики, да, диванные аналитики. И всё, вунӧдім. И мӧд лунас ми бара тайӧ туйястӧ ветлам. Эмӧсь йӧз, кодъяс фотографируйтӧны, гижӧны, жалуйтчӧны. Жалуйтчӧны. Да. И мый, да, абу жал, корӧны. Меным оз кажитчы, кор шуӧны, мыйла тэ норасян или элясян, а оз позь пуксьыны шыласьтӧг, виччысьны кытыськӧ отсӧг. Колӧ дасьтыны информация, чукӧртны став тӧдчана юӧръяс, да, юӧрторъяс, быттьӧкӧ формируйтны папка и мунны администрацияӧ. Став котырӧн, став районӧн, челядь, бать-мамкӧд котыр, бать-мамъяскӧд котыр чукӧртны, босьтны подписьяс, да, вот мый, быттьӧкӧ. И став информациясӧ сюйны, ыстыны, лэдзны, медым администрацияын тӧдӧны, да, и гӧгӧрвоасны, мый тіянлы мыйкӧ колӧ. Колӧ сьӧм, колӧ отсӧг, колӧ техника, колӧ кутшӧмкӧ план стратегический. А кор йӧз пуктӧны, пукалӧны лӧня, ой, миянлы оз кажитчы, ой, мый вӧчны, мый вӧчны. Ну, нинӧм, тадзи сьӧкыда мыйкӧ вежны. Ну, ставыс, да, ставыслы бур, тадзи колям. Но думыштлӧны кӧ, администрацияас сійӧ жӧ йӧзыс пукалӧны, кодъяс ветлӧны сэтшӧм жӧ туйястіыс, да, оз ӧд вертолётӧн удж выланыс локны, конечно, конечно. Сійӧ жӧ туйястіыс ветлӧны. гашкӧ, оз подӧн, но миян эм шыӧдчӧм, комментарий, Светлана Макарова гижӧ, тэнад «Ми» котырын уджъёрт. Да, уджъёрт. Да, кӧсъюсь шуны, мый Ксюша роч морт, аттьӧ, Ксюша, мый локтін коми передача вылӧ, веськыд эфирӧ да комиӧн сёрнитан. Да, та йылысь ми сёрнитыштам сёрӧнджык, аттьӧ, Светлана, гижӧмысь тэнад коми кыв йылысь, коми кыв велӧдӧм йылысь, да, тайӧ лоӧ миян мӧд темаӧн нин талунъя передачаын. Но а телевизор видзӧдысьяслы тшӧтш кӧсъя вӧзйыны, гижӧй миянлы комментарий. Гашкӧ, тіян вӧлі жӧ татшӧмтор, кор ті гижинныд кытчӧкӧ администрация, ог тӧд, карса администрация, районса администрация, шыӧдчӧм, и разисны эз мытшӧдсӧ. Гашкӧ, ті онӧ гижӧй сы вӧсна, мый он эскӧй, мый тадзи позьӧ мыйӧнкӧ отсавны аслыныд йӧзыслы, олысьяслы. А гашкӧ, збыль вылас мыйкӧ бур вланьӧ вежсис. Мый йылысь нӧшта сёрнитісны карса конференция дырйи? Мый майшӧдлӧ коми войтырыс карса? Ми сёрнитім челядь ворсанін йылысь, челядь ворсанінъяс йылысь, да, то есть детские площадки. Инъяс, кӧні позьӧ шойччыны челядькӧд и безопаснӧя ворсны, отдыхайтны. Вот, и миян Орбитаын, да, ме дзик Орбитаысь олысь, сы вӧсна мый та вӧсна ме сёрнита именно вот тайӧ территория йылысь. Ме тӧда бура тайӧ территория, быд двор, быд йӧр, быд скамейка, быд спуск, пандус, кӧні эм, кӧні абу. Ме аддза тайӧ быд лун. Вот, и миян важ Орбитаын это уличаяс Печорская, Октябрьский шӧр туй, Петрозаводская, Тентюковская неуна. Вот, тайӧ квадрат, да, быд йӧрын важ киссьӧма, чегӧма качели, песочницы, пӧшти нинӧм эз и коль, да, вот, с советских времён, и ни ӧти бур площадка миян керка гӧгӧр вообще абу. А челядьыс зэв уна. Быд керкаын, вит и да нёль судта керкаяс сулалӧны, да, быд подъездын ӧти, кык, куим челядя семьяяс олӧны-вылӧны. Кӧні шойччыны, кытчӧ пырны, гуляйтны гожӧмнас. Если дача абу, например, деревня абу, да, саридзӧ зэв дона лэбавны став семьяӧн. Кӧнкӧ гортын гуляйтӧны, дорын, вообще абу ӧти площадка. Ми мунам гуляйтны либӧ Атлантидаӧ, тані выль застройка, выль планъяс, и зэв мича, зэв интереснӧй ворсанінъяс. Да, эз на удитны жугӧдлыны сэсся. Да. Но это как бы не близко. Да. А али жӧ на Осипенко улича, это вот на Карла Маркса получается. Тані тшӧтш выль керкаяс. И планын эм площадкаяс, парковкаяс, баки ТБО, ставыс эм. Хоть и вот этша места, но найӧ сюйӧны. Найӧ сюйӧны площадкаяс. И челядь олӧны-вылӧны, и шуда ворсӧны. А ми кыдзи олам, тадзи и вылам. Площадкаяс абу. И гашкӧ, оз тырмыны активнӧй йӧзыс, вот, тэ кодь йӧзыс, кодъяс эськӧ та йылысь гижисны, корисны. Сы вӧсна мый эм жӧ миян примеръяс, да, босьтам жӧ Сыктывкар кар, кор йӧзыс голосуйтісны сэні, да, сэні комфортная городская среда, нӧшта кутшӧмкӧ программаяс серти, федеральнӧй программаяс, региональнӧй программаяс, кор йӧзыс, да, корӧны, и ог тӧд, коркӧ во мысти, кык во мысти налы вӧчӧны мыйкӧ. Либӧ сэні йӧраныс сійӧ жӧ челядьлы площадкаяссӧ, либӧ йӧръяс костын сэні эмӧсь важъя площадкаяссӧ бурмӧдӧны. Ме кӧсъя, медым миян администрацияын, миян карын лоас этшӧм лӧсьыд план. Лӧсьыд, тӧдчана, кыдзи пуктыны площадка, кыдзи лэптыны карса челядьлы площадка, быттьӧкӧ как коммерческое предложение, тӧданныд, эм дон, да, кыдзи, кымын сулалӧ. Да, дона ли абу ли ньӧбны вот тайӧ площадка, пукавны сійӧс, лэптыны, лэччыны, и сы бӧрын видзны, конечно, видзны, сы вӧсна мый век пинясьӧны, кодлӧн му, али ТСЖ, али муниципалитет. Ми, родители, да, бать-мам, ми даже, ми ведь дасьӧсь сьӧмтӧ чукӧртны. Сьӧмтӧ чукӧртны да ньӧбны тайӧ конструкцияяс. Но ми век полам. Придёт бӧрын администрация, а тайӧ мый, самострой? Ай-яй-яй. Колӧ чегавны и привести, так и говорится в кавычках, в первозданное состояние. Да, понимаете? Да, вот да, и этот спор сійӧ помтӧм-дортӧм. И это вопрос закона. Колӧ зэв стӧча гӧгӧрвоны, позьӧ ли оз, кодлӧн му, кодлӧн, да, и кодлӧн му, сійӧ должнӧй, да, тайӧ территория кыпӧдны, медым ставыс лоис лючкӧладна. Тайӧ зэв интереснӧ, да, татчӧ колӧ кутшӧмкӧ бур юристъясӧс аддзыны, кодъяс вермасны отсавны. Ну, вӧлі ситуация, вӧлі ситуация, да, парковкаясӧн, трубаясӧн, ӧшинь улын труба, теплотрасса, коркӧ вӧлӧма ситуация, меным, ме аддзи важ пу, и колӧ вӧлі писькӧдны или керавны мыйкӧ. Пилитны, да? Да, пилитны, да. А мен ТСЖ-ын председатель шуӧ: тайӧ муниципалитетлӧн территория, аддзысьлытӧдз. И сизьпуыс тшӧтш. А я говорю, сизьпу, усяс, тэнад юр вылӧ. Али тэнад машина вылӧ. Вот сы бӧрын бӧрдан. А тайӧ абу миян, да, абу ТСЖ территория, тайӧ кар. Но ме Артмӧ, мый быдӧнлӧн эм аслас кутшӧмкӧ ин, торъя ин, сійӧ воча кыв кутӧ тайӧ ин понда, и мый сэні бокас метр мысти лоӧ, сійӧ сылы, кыдз шуасны, да, не моё. Моя хата с краю, эм. Да, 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 колӧ зэв стӧча гӧгӧрвоны. Да. Сы вӧсна мый общественнӧй удж сьӧкыд удж. Да. Сьӧкыд удж. И колӧ шульгас юристӧс босьтны, веськыдас глава города или республики, зэв уна колӧ отсӧг. И совет, да, кор тэ ачыд Ыджыд команда, да. Да, оз позь нинӧм вӧчны, колӧ дзик ыджыд команда, аслыспӧлӧс специалист, уна пӧлӧс специалистъяс. Только ӧтлаын. Ага, миян зэв уна комментарий. Да, сы вӧсна мый сы йылысь, мый йылысь ми сёрнитам, тайӧ быдӧн, быд мортлы, быд мортлы тайӧ проблемаяс. Проблемаяс, да. Но миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Кольччӧй миянкӧд, гижӧй, реклама бӧрын ми буретш лыддям став комментарийсӧ. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита Ксения Таскаевакӧд Коми войтырлӧн карса конференция йылысь, мый йылысь ті сёрнитінныд. Вот Светлана Макарова миян гижӧ, мый, Ксюша, тэныд колӧ лоны депутатӧн. Зэв уна буртор вӧчан. Сё пасибӧ. Сё пасибӧ, Свет, да? Сьӧкыд удж, зэв сьӧкыд удж. Да, да. Миян эм со татшӧм вӧзйӧм, юалӧм, да, и миян эм вочакывъяс весиг та вылӧ. Александр Чувьюров гижӧ: унаӧн оз тӧдны, кыдзи гижны чина мортлы, оз кужны гижны ӧтуввез пыр, колӧ велӧдны. Эм кокни аддзыны сійӧ адресъяссӧ, кытчӧ позьӧ гижны, сы вӧсна мый унаӧн збыль вылас оз тӧдны. Тайӧ и карса олысьяс, и районъясын, сиктъясын олысьяс. Да. Быд муниципалитетын, быд муниципалитет должнӧй лоны ачыс сайт. Да, ті тӧданныд, интернетын, ӧтуввезын гижӧй обращение граждан, ме ог ӧ Сыктывкар. Ме тадзи гижа. Обращение граждан, но меным закладка эм. Миян весиг эм, тэ ачыд вӧчин скрин? Да, кыдзи тэ гижан, да, зэв кокни, администрация Сыктывкарлӧн, да? Адм сыкт, собака и далее, далее. Да, и быд районын татшӧм адрес эм. Ну, да, как бы по этому же принципу работают они, да, уджалӧны быд районын, обязательно. Это 59-й ФЗ. Но вот вочакывйыс эм, локтӧ вочакывйыс? Конечно, ме гижа обращение граждан, ну, абу регыда. Но век меным эм вочакывъяс. Например, менам колян письмӧ вӧлӧма, вӧлі ёг йылысь, опасные отходы. Ме аддза бак оранжевый, гӧрд ли, вижов ли, да-да-да, под опасные отходы, лампочки, люминесцентные, батарейкаяс. Ме аддза, восьтӧма бак. И тані челядь киӧн босьтӧны, перйӧны батарейкаяс. Важ, кисьӧмӧ батарейкаяс. Ой, да, волӧсы дыбӧн, ме фотографируйта и немедленно ыста администрацияӧ. Вот, меным телефонын эм закладка, МОГО Сыктывкар, обращение граждан. И тані у меня письмоясын уже как сохранённый адрес, и ме только фотография сюя, и текст ӧдйӧджыка гижа. Печорская, 2, дата талун, например, там 22 ноября, челядь перйӧны киясӧн батарейкаяс, восьтӧма бак, восьтӧма бак, опасные отходыяс, восьтӧма бак. Али покрышкаяс куйлӧны кучаӧн, ӧні вежсьӧны покрышкаяс, да, лето-зима, лето-зима, гӧра куйлӧ. Тоже опасные, то есть дыш йӧзлы кытчӧкӧ нуӧдны, вайны покрышкаяс, хоть и принимайтӧны, ме чайта, вот татшӧм отходъяс дырнасӧн, но это же надо колӧ нуны, колӧ нуны, да, колӧ нуны, да, сьӧм, да, деньга тратитны, да, время тратитны, но мый. Вот, ещӧ вӧлӧма, восьтӧма люк, дорожникъяс уджалӧны, уджалӧны, и кутшӧмкӧ ёгысь доскаясысь вӧчӧма татшӧм домик. Да. Ни гӧрд, ни кутшӧм, ни специальнӧй конструкция. О, а туй бокын. Вот пон видзысьяс гуляйтӧны, челядькӧд ми гуляйтам, а ещӧ снег неуна усис. И куйлӧ, да, и куйлӧ лӧня, этшӧм дырочка ме аддза, но ме тӧда, что вот тайӧ доскаяс улын, вот этшӧм розь мун, глубокӧй. Ме аддзи, кыдзи найӧ уджалӧны. Вот, и ме фотографируйті, ысті, и мӧд лунас ме аддза, гӧрд сулалӧ домик. Гӧрд пуысь вӧчӧма, гӧрд домик, но ми, и став ми аддзам сійӧс. Сійӧ как сулалӧ, и талун ме аддзи, сійӧ сулалӧ, уже год как сулалӧ. Но абу розь же в земле муӧн. Сідзи люксӧ эз тупкыны, но хотя бы ӧні тыдалӧ ылысянь, мый сэні, позьӧ аддзыны, позьӧ, мый тэ он веськав сэтчӧ. Да, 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 да. Ещӧ вӧлі обращение граждан, да, даже не помню, какое оно. Да, думайтчам, эм, Ольга Пяткова миянлы гижӧ: зэв бур, мый эмӧсь татшӧм неравнодушнӧй йӧзыс, и предлагайтам Ксениялы локны экспертӧн миян МВД-са общественнӧй сӧветӧ, медым тшӧтш лэптыны туй вӧчӧм кузя проблемаяс. Вот тшӧтш медым лэптыны. Всё, спасибо, ме дасьӧсь. Ме дась. Да. Ме дась, да. Окота пырысь, окота пырысь. Да, ме абу дыш, ме радейта социальнӧй юалӧмъяс решайтны, да, тайӧ удж, и зэв бур, меным колана, миянлы став колана. Да, сы вӧсна мый ме дась, да. И Наталья Шахова гижӧ: лесозаводӧдз пода туйыс тоже шогмытӧм, гӧп вылас гӧп. Да, мыйлакӧ миян вӧчӧны карті машина ветлан туйяс. Вӧчӧны на кыдзкӧ. Ну, неуна, да. Да. Бурмӧдӧны, но бурмӧдӧны. Пода туйяс, тротуаръяс, да, найӧ шогмытӧм. Во 10-20 сайын, да, 15 сайын зэв ёна модын вӧліны каблукъяс. Нывъяс ветлісны, аньяс ветлісны, да, да, каблукъясӧн. И ме мукӧддыръясь, ме кыдз пешеход, да, подаӧн ветлысь морт, ме мукӧддыръясь думайтча, да, тайӧ туйястіыс, тайӧ тротуартіыс каблукнас коктӧ чеган. Да. Тэнад, да, лоӧ кутшӧмкӧ вывих, нӧшта мыйкӧ. Но тайӧ тротуаръясыс торъя нин, да, коляскаясӧн. И нӧшта вот вӧчӧны ӧні туйяссӧ. Сэтшӧм интереснӧя вӧчӧмаӧсь, да, и кор велосипедӧн ме гожӧмнас радейта катайтчыны. И зэв вӧчӧма интереснӧя бордюръяссӧ. Да, да, поребрики, бордюры. Да, бордюрыслӧн, ог тӧд, 20 сантиметра, наверное. 20-25, да. И кыдз сійӧс, сійӧ велосипеднас он вермы вуджны, кыдз сійӧ коляскаӧн колӧ вуджны, и ичӧт кагаяслы кыдзи кокнысӧ кыпӧдӧны сэні вуджнысӧ. Меным важ модель Зиппи коляска, этшӧм ыджыд колесая, и найӧ отсасьӧны меным быд лун, сы вӧсна мый пырны медым петны гортысь, да, тані из поз, да, некымын ступенька, куим ступенька изысь поз, ну, лесенка. Эм и пандус. Да, и вот ме пандусӧн тук, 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 медым пырны кыдзкӧ магазинӧ, ӧдзӧсъяс абу ляпкыд. Или как сказать, этот, абу векньыдӧсь, да, векньыд, да, векньыд, он тӧр весиг колясканас. Вот, и ӧтнас сьӧкыда пырны. Пырны, петны. Ну да, сійӧ автоматически ӧдзӧсъяс, кор на тэ восьсьӧны. А кыдзи тадзи вӧчны, кыдзи вежны, некыдзи, тай строитӧма тадзи. Да, сы вӧсна мый, та вӧсна ми вермам только администрация, медым администрация, как сказать, заверяла проектъяс, да, строительные проектъяс, ориентированные на социум. Сетіс кутшӧмкӧ разрешение, да, да, да. Только вот широкие двери, пандуса, лестницы, да, кык лифт, грузовой, да, пассажирский. Вот, обязательно пандусъяс, спускъяс. Вот. Только администрация вермас мыйкӧ вӧчны. Ми гражданские лица. Мы даже ведь ми ог и тӧдам, кӧні строитӧны, мый строитӧны, кыдзи. Но сійӧс вермасны буретш йӧзыс, кодъяс олӧны сы инас, кодъяс аддзӧны быд лун, да, гашкӧ, кор ми ветлӧдлам сійӧ жӧ туйястіыс и мыйкӧ аддзам, лэптӧны, гашкӧ, колӧ юасьны, а мый тані вӧчӧны, мый тані лоӧ, сы вӧсна ме кӧ тані ола, меным тані на водзӧ овны. Мукӧд дырйиыс ми олам, гашкӧ, асьным дзик талунъя лунӧн, а гашкӧ и тӧрытъя лунӧн. Да, и мый сэсся водзӧ лоӧ. Заводитам ми няргыны, няргыны. Няргыны, да. Мый тай, мый тай, мый тай. А на миянлы мый шуасны? А миян план утверждённый. Нинӧм оз позь вежсьыны, а то усяс. Вот, и вот, ну, например, ситуация. Тентюковская и Печорская уличаяс, туйвеж. Тані зэв ыджыд площадка, да. Пинясьӧны зэв уна, некымын во нин пинясьӧны, мый тані должны лоны. Ли парковка, ли магазин вузасянін, либӧ сквер. Конечно, ми голосуйтам, Орбитаысь олысьяс, миянлы колӧ дзик, колӧ сквер, территория. Да, сы вӧсна мый Орбитаын олысьяслы дзик некытӧн гуляйтны, сэсся некутшӧм парк, нинӧм абу. Хотя, да, интересно, сійӧ жӧ сӧвет кадӧ на заводитчис Орбитасӧ кыпӧдны, заводитісны, но мыйлакӧ сэн, сійӧс кыдз спальный район миян карын шусьӧ, но сэн сӧмын керкаяс да вузасянінъяс. Сэні вӧчисны ичӧтик сэні Покровскӧй, кыдз сійӧ шуны. Да, территория, но тані, да, бульвар, но йӧз тшӧтш олӧны. И тані зэв уна, слишком, я бы сказала. Кор став территорияысь челядь ветлӧны, мунӧны ворсны тані. И что? Вообще не протолкнуться, да. Став кар вылӧ ӧтик бур парк. И сэсся набережнӧйсӧ кӧні. И помнитан, да, миян Орбитаын вӧлі важ рынок. Ичӧтик, да, и ми думайтім, рыноктӧ шыбитӧны, уберитӧны, вӧчасны сэні шойччанін. И мый? Лыткина, 31, добро пожаловать, да. Слава богу, что во дворе есть ыджыд площадка. Миян кадыс, да, помасис. Наталья Шахова миян нӧшта гижӧ, мый позьӧ гижны нӧшта горячая линия главы вылӧ. Да, да, тоже ресурс, тоже ресурс. Используйте, пожалуйста, да. Да, йӧзыслы, став йӧз дорӧ шыӧдчам, асьныд кӧ онӧ кутӧ гижны, некод миянлы нинӧм оз вӧч. Сы вӧсна сӧмын асьным аслыным вермам ичӧтика отсавны. Татшӧм, да, кывкӧртӧд вӧчам талунъя уджтаслы. Аттьӧ, Ксюша. Мый аддзин кад да волін, кӧсйышті да сёрнитны тэнад коми кыв йылысь, тэ сійӧс велӧдін и дзик неважӧн, и зэв бура сёрнитан, зэв любӧ, и ме чайта, став коми йӧзлы зэв любӧ, мый кор йӧзыс велӧдӧны комисӧ, сы вӧсна мый Комиын олӧны, и налӧн дед-бабъясыс комиӧсь. Да, сьӧлӧмсяньысь тіянлы аттьӧ, ме окотапырысь тэ дорӧ бара вола, да, да. Да, так что ещё спасибо тіянлы, муӧдз копыр. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Ксения Таскаевакӧд Коми войтырлӧн конференция серти, кутшӧм мытшӧдъяс, кутшӧм юалӧмъяс ӧні кыпӧдісны. Видзӧдӧй аски миянлысь уджтас тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.